Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, dee ran ner mal kä. Ner yɛn i̱ diaal kɔn tin la bee kä Nuer Online TV channel kɔ bia ruacni bia kä bi liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kun nhial poth yɛ kä yɛ bo̱o̱th ɛ rɛy cäŋ mi kun kɛ ta̱a̱ da̱a̱n la yɛn channel ɛmɛ la yɛn a support kä jɛ. Ti kɔn kɛ lääri ti bi kɔn kɛ liŋ kä jɛn channel ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ti kɔn kɛ ram mi jadid mi dɔ̱ŋ pay ben kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kɛ wä bɛ jɛ jek go̱o̱rä jɛn wä ji̱n dee subscribe kɛ wä jɛn support dan bi channel bi support kɛ jɛ. Kä go̱o̱rä jɛn wä bä dee ri notification bɛ a let jɛ tuany kɛ wä mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ ri dee a cua mal a cupɛ kä jɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ ruanynin kɔn a go̱r nɔ dee kɔn kɛ liŋ kɛ rik tin kɔn tuɔɔk kɛnɛ mal tin tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn in kɔn la Nuɛri. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Rɛy lɛr mi kɔn liŋ canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö rɛy wi̱c kä South Sudan ko̱rä diaal wa kɛ tɛr ɛn tämɛ rɛy dhuaar Nuɛri. Thilɛ kɔn gua̱a̱th mi lɔr ɛn tämɛ rɛy dhuaaran. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn i̱ banɛ bi kɔn kuoth ɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p raan dee mal dɛr ben kɛ jɛ. Te kɔn kɛ lɛr mi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ boni tin te thok waath kä Burebiey. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Burebiey ca mi ca kɛp dec ni Kiir Mayardit kiɛ dec ni SSPDF. Kɛn boni a kɛp ti, sorry, boni ti ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Kɛ boni in kɔn tin te thok waath. Nɛmɛ ni jɛn Burebiey kui̱ yiëër ɛmi jɛn gua̱th dan ɛn te SSPDF thi̱n. Di yɛn ɛ nɛn bä ti thɔrbiɛlikiɛn ti kɛ wi̱i̱ yiëër. Dee kua dɔ̱ŋ ci kɔn guic ɛ gɔaa, but ti ni kɛ thɔrbiɛlikiɛn. So ca kɛ ba̱ny kui̱ yiëër ti na kui̱ yiëër dɔ̱diɛn. A di nɛn bä gua̱a̱th mɛ ti dhɔl ti kɛ gua̱a̱th mɛ ni thok waath. Kä dee ti kɛn boni tin kɔn di ni thok waath kä Burebiey. Jɔw ku kɔn liŋɛ kɛ kui̱ boni mi ca lat. Wa mi ca lat mi guic kɛn wä lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛnɔ. Kɛn boni diaal cia nɛn tini. Kɛn boni tin la na jäl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö dup ca kɛ gɛk la duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee ji̱ Akobo dee kulɛ luäk kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱ Akobo la kɛn tekɛ kuak bä te jiäk kɛn kɛ wec ɛn wä kä Ethiopia, jiɛn wä kä ro̱l Ethiopia, da la tëëkɛ kuak ti naŋ kɛ. Ɛn thok waath ca jɛ gɛk kɛ kɛn kɛ ɣöö thilɛ mi jäl la guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ni kɛn bo̱o̱dɛ mɔ dee kɛn ɛ bök kɛ dey kiɛ dee kɛn kɛn kɛ nyɔk gua̱ŋ gua̱ŋ diaal kɔn in te kui̱ yiëër tekɛ thi̱n pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kui̱c ɛmɔ ci kɛn duɔ̱ɔ̱pɛ dan dɔ̱ŋ dee boni kulɛ ja̱l kɛ jɛ ca jɛ gɛk. Min ca ku lat gua̱a̱th ɛmi ala kɛn ja̱a̱ŋ go̱r kɛn boni tɔ̱tɔ̱ni, boni ti guic kɔn kɛ ti. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛn boni ti tini dee kɛn kɛ kɛp. Kä mi ciɛ jɛn dee kɛn boni ti tini dee kɛn kɛ yuan mac kiɛ dee kɛn kɛ waŋ. Wa kɛn two choice tin kɔn tin ti duɔth ɛn tämɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔwdan cɛ jek ɛ wa tëëkɛ Nuɛri a kɔk ti tin gua̱a̱th ɛmɔ kä Burebiey. Ti go̱r ɣöö dee kɛ boni dee kɛn kɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Ala kɛn liŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ Nuɛri kɔn in cuŋ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɔn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan tëëkɛ mi ci tuɔɔk ɛn i̱ ala Burebiey jɛn gua̱a̱th ëë ka̱p kɛ boni ja̱a̱n thi̱n. Sorry, kɔn mi cɔl ɛn ɣöö boni ja̱a̱n. Jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ka̱p kɛ ja̱a̱thni tëë wa nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ kä Nasir thi̱n. Ca boni, ca ja̱a̱n ca rialikä, alo ba kulɛ päl luny, dee kɛn cu ka̱m raar ni kä Nasir kɛ jɔwdan i̱ ca lat. Diɛw jɛ mi ji̱ ram gur channel mi dɔ̱ŋ ci video mɔ ci jek ni. Ci kɔn mi dan i̱ ci tuɔɔk canɛ jɛ nɛn. Ɛn tämɛ the same people ti ci kɛ tëë kɔn kɛn i̱ kɔn go̱r kɛ jɛ ni wä tämɛ, dee kɛ boni ti̱ti̱, dee kɛn kɛ naŋ, dee kɛ nöŋ ja̱a̱ŋ. Min kualɛ guic ɛlɔ̱ŋ, cäŋ naŋ ja̱a̱ŋ kɛ bi kɛn kɛ naŋ kui̱ yiëë thil duɔ̱ɔ̱m bi kɛn gɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn nɔmɔ kɛɛliw gua̱a̱th dee kulɛ gɛɛr kɛ jɛ mɔ hostile in that place right now. Alo teni ko̱r thi̱n. But ko̱r cɛ bi tuɔɔk ɛ tämɛ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ thilɛ mi go̱r kɛ kui̱ yiëër. Ala kui̱ yiëër Burebiey jɛn ɛ gua̱a̱th pi̱i̱ni ni jɛn. So ci kɛn bi prolong kiɛ ci kɛn bi jɛny thi̱n. Ɛ bɛ la few month, especially pay dhiec ɛmɛ wä pay bäkɛl bɛ bɛc ɛmɛ kɛ ɣöö bi nyɔc bɛ ben. Kui̱ yiëë thil ram la cieŋ thi̱n kä Nuɛr ni diaal kɛn cieŋ kui̱c ɛmɛ kui̱c ɛ ti boni thi̱n ɛn. So ɛn ta̱a̱ din kui̱ yiëër guɔ̱mɔ ɛ waste of time. Another thing, ɛn ɣöö ka̱p kɛ Burebiey thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛp. Tëëkɛ wi̱i̱ ti ka̱n kɛp, by the way, ti thieek kɛ Burebiey. Ti ci kɛn kɛ dhɔ̱ŋ rɛc ɛmɔ. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ni ti ko̱r tëë thi̱n, ci kɛn dee cop thi̱n. Cäŋ ni mëë bi kɛn kɛ rɛy nhial kɛnɛ kɛn thɔrbiɛlkiɛn di̱t kɔn jäl kɛ kɛ. Jäl kɛn gua̱a̱k kööt kɛn ɣöö jäl kɛn muɔ̱ny kɛn kɛ shortcut in jäl naath kɛ jɛ. Ɛnɔ ci ŋi̱eec ni kɛn ɛ ɣöö kɛn bi kɛn gua̱thidan la puɔt. Burɛ biey bi kɛn ɛ bi kɛp. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ kuak ti wa lua̱k kɛ Nuääri. Ɛnɔ tin wëë ka Akobo kiɛ tin wëë guänh kɔ̱kiɛn ci kɛn bi wëë. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan cakɛ dɛrɛ kɛ jɛ. So mɛn tuɔɔk ala buni ti̱ti̱ go̱o̱r kɛn kɛn ɣöö dee kɛn kɛ naŋ kiɛ dee kɛ destroy kɛ ɣöö ci Nuäär ci kɛ rɔ̱diɛn dee kulɛ luäk. A jɛn da̱a̱n ti thi̱n ɛn ɛmɔni mi ruac kɔnɛ. A nyɔm mi bia ŋa̱c dɔ̱ŋ dee ko̱r dee tuɔɔk very soon kɛ ta̱a̱ da̱a̱n guic kɛ environment kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. Kui̱c South Sudan kɛnɛ kui̱c Ethiopia. Mɛn dɔ̱ŋ bi pen ala kui̱c South Sudan ɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee kulɛ rom thi̱n kɛ jiɛc ɛn bo̱r. Ala ci kɛn ɛ päl cikɛ ben rɛc ni kui̱c ɛmɛni. So wa go̱r kɛn ɣöö dee kɛn wä dhɔr cual kɛ Malual Ga̱a̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. So nɛmɛ jɛn raan go̱r dee nyuɔ̱th jɛ bo̱o̱nɛ ŋotkɛ kɛ nɛy ti kɔn la Nuääri. Ŋotkɛ kɛ community, ŋotkɛ kɛ jiɛc ɛn bo̱r thok wath kä burɛ biey. Thilɛ bo̱n mi ca naŋ dun ɣöö kɛ some element tin kɔn tin lat kɛn ɣöö kɛn mɛt kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kɔakɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tämɛ bɛ ku tuɔɔk ɛn ɣöö ba kɛ kɔk nɔ mɔ mɛt thi̱n. Nɛy diaal kɔn tin te wanɛ mɔ ti la Nuääri kɛ ta̱a̱ dan ci ko̱r i̱ tuɔɔk ci nɛy diaal cikɛ ɣöö kui̱c. Ɛnɔ. Diɛw jɛn ɣöö ala UN ka thi̱n ti kɛ preparation kɛ ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ luäk, but ŋot ɛ thilɛ information mi cɛn ɛ jek kɛ kui̱ luäkädan luäk kɛ kɛ ji̱ humanitarian. Kɛ ji̱ humanitarian, of course, nɛmɛ la̱tdiɛn mi tëë mi ci tuɔɔk dee kɛ naath dee kɛn kɛ luäk. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit, cɛ Nuääri diaal cɛ go̱r nɔ bɛ kɛ woc guäthnikiɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ go̱r nɔ dee kɔn liŋ kɛ jɛ kɛ kɛn kui̱ bo̱n ti̱ti̱ni. Banɛ wä kɛ lɛr rɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ min tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley. Jɔŋley kuäärɛ la Riek Gai Kok. Kɛ jɔwän ca lat Riek Gai Kok tëëkɛ mi ca lat. Ɛn ɛmɔ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛl. Min ca lat gua̱a̱th ɛmɛ jɛnɛ rɛy wec kä Jɔŋley ci kuäär Doctor Riek Gai Kok, mɛn te kä kumɛ Kiir Mayardit, cɛ medical doctor kiɛ nɛy ti la lɛ duel wal, cɛ kɛ jak kä Akobo. Jiɛn kɛ rɛy wec kä Jɔŋley, Bor, kä cikɛ wä kä Akobo Hospital kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ wä luäk ɛn wi̱ni mi. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kɛ kui̱ Doctor Riek Gai Kok ɛ lo̱ ruac mi gɔaa ɛ nyɔk puɔ̱nydɛ ɛn Doctor Riek Gai Kok bä cɛ kuäär Puɔl Apuany mɛn kɛ Puɔl Puany ɛ la Minister of Health rɛy wec kä Akobo cɛ jɛ nyɔk mi kucɛ direct ɛn ɣöö ji̱n ku nɛy ti ŋuan ti la nurse ni, doctor, ku kɛ recruit kiɛ go̱rkɛ kɛ lɛt. Nɔmɔ bä ca guic ɛ mi gɔaa kɛ ɣöö cärɛ mi ku cak ni la̱t kä nɛy ti kɔn in thil lät kɛ ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ tekɛ lät mɛ mɔ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ go̱r malä. Ca jɔw lat ɛn ɣöö ɛn Doctor Gai Kok cɛ nyuth ɛn ɣöö go̱o̱rɛ mal mi dee te thi̱n kamdɛ kɛ nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä Akobo. Kɛ ɣöö jɛn tëë kä party duŋ Kiir Mayardit kiɛ cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱c ɛmɔ wa go̱o̱r jɛn ɣöö dee kamdɛ kɛ ji̱ Akobo derɛ gɔaa. But ŋotdɛ tëë kɛ riɛk mi te thi̱n mi go̱o̱rɛ bä nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n in nyuuth ɛ jɛn ɣöö ŋotdɛ thilɛ mal rɛy wec kä Akobo kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Min bal ni gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ci wut ɛ cual kɛ mɛ Kiir Mayardit ɛnɔnɔ cɛ kua̱r tin kɔn ti la kua̱r Akobo kiɛ kuäär Akobo cɛ jɛ woc. Go̱o̱r jɛn ɣöö bä thurɛ ram kɛl bä jɛ nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ mi ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Wut ɛmɛ jɛn wut ɛ da̱a̱n pay kuany ɛ la kuäär. Wut ɛmɛ ca kuany ɛ la kuäär kä kumɛ SPLA-IO. Mi kuany kɛ jɛ mɔ, jɛn ɛ ram kɛl bä kä kumɛ SPLA-IO kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ ca latdɛ. Ɛnɔ. Kä woc kɛn raan SPLA-IO mi dɔ̱diɛn kɛ raan SPLA-IO bä nɛmɛ bä jɛ nyɔk mi nyuak yɛ kɛɛl. Wut ɛmɛ ɛ jɛn kuäär da̱a̱n ti thi̱n la honorable, ɛ jɛn da̱a̱n ti thi̱n. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n in woc kɛ jɛ kɛn kɛ rɔ liŋ kɛ kuäär Jɔŋley ɛ la Riek Gai Kok. Instead guic kɛn ɛn ɣöö bi wut ɛmɛ mi pay kuany ɛni ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ liŋ kɛ jɛ mɔ. Mi jak nɛy ti ŋuan kä ɣöö bikɛ suspicious kiɛ bi kɛn ɛ guic ɛn ɣöö tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ la thuɔ̱k. Mi woc kɛ ram mɔ la raan SPLA-IO, mi la raan SPLA-IO ni wen. Wa gua̱a̱th ɛ wa moc kɛ raan SPLA-IO dɔ̱diɛn mi /ken kɛ rɔ̱diɛn kɔn liŋ. So nyothɛ jɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ ŋu, ciɛ thuɔ̱k, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä mɛn lɛ rɔɔdɛ, ala kumɛ SPLA-IO derɛ kɔn nyuur ɛn ɣöö nɛy ci nɛy raanda ci nɛy lo̱k. Mi cikɛ raandiɛn lo̱k ti kumɛ Kiir Mayardit ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ raan SPLA-IO dɔ̱diɛn, dee kɛn ɛ nyɔk kɛ mi läth kɛn ɛ lät rɛy wec kä Akobo ala commissioner. Kɛ commissioner te rɛy wec kä Akobo, ka̱n kɔn lo̱k ɛ ji̱ Akobo, duundɛ ɣöö tëë kɛ riɛk kɛ kumɛ Kiir Mayardit. So kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛ raandiɛn ci kɛn ɛ cu go̱r ɛnɔ bi kɛn lɛl bi kɛn ɛ nöŋ. So ram pay kuanyɛ, as my opinion, like just my own opinion, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan guiɛ jɛ jɛ la ɣän. Diɛ wä jɛ mi kuany kɛ raan SPLA-IO, kɛ raan SPLA-IO dɔ̱diɛn. Kä kɛn ji̱ SPLA-IO kɛn kɛn kɔn gaak kamnikiɛn, bi kɛn rɔ kulɛ da̱a̱k. So ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä kɛn kɛn lar ni ɣöö ram mɛ dee woc dee rat in dee nöŋ nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba nɛmɛ, ɛ tactic ëëdan ëë ca use ɛ Kiir ni kɛ mëë ca Dak Riek Machar mëë ca jɛ woc. Mëë cɛ guic ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bɛ SPLA-IO bɛ jɛ da̱a̱k kɛ jɛ mɔ rɛy wec kä Juba, cu kɛn Par Kuol cu kɛn ɛ kuany ala interim chairman. Cu Par Kuol lat ɛn ɣöö ɣän bä ti wi̱i̱ kɔam mɛni mi ca Dak Riek Machar ca jɛ kɔn luny. Kɛn ɛmɔ ciɛ jɛn luɔtdɛ. Nɛmɛni la wut ɛmɛ use kɛ jɛ ɛ Kiir Mayardit, kä ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ sideline kiɛ ba jɛ woc, lo̱c cɛ bi lɛ la kuäär. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ni ŋa̱th kɛn Par Kuol ci Dak Riek Machar cɛ bi lɛ tekɛ power. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan use kɛn ɛ jɛ. The same tactic ɛn tämɛ use kɛ na ci wut pay kuanyɛ dee guic ɛn ɣöö jɛn use kɛn jɛ ce̱tkɛ ta̱a̱dan ca Par Kuol ca use kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi wee rɛy wec kä Akobo bɛ division bɛ jɛ create kam community, SPLA-IO kiɛ kumɛ min ruac kɛ Dak Riek Machar. Bɛ community Nuääri bä bɛ nyɔk mi kuɔ jɛ divide. Ɛnɔ, kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi cɛ ben kä kuɛl a tëë nɛy lar ɣöö nɛy kɛn ɛ kɔɔr wi̱c kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ kɔn bia kua̱r. But nɛmɛ ɛ politic kä kum Kiir Mayardit mi go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba Nuäär ba kä da̱a̱k kä jɛ. So mi go̱rɛ gua̱a̱n ɣöö dee Nuäär dee kɛ nik ca̱r thi̱n kɛ ca̱r ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. So nɛmɛ ɛ jɛn jak message mal kä min thop kɛ Doctor Gai Kok kä ɣöö ba invalid. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ ɣöö cärɛ mi la lar kɛn ɣöö jak nɛy ti kä gɔw kɛ ɣöö bɛ tekɛ duŋ bi kulɛ la̱t. Ɛ jɛn ta̱a̱dan lɛt ciɛ lɛ rɔɔdɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, wut ɛmɛ ka̱n liŋ ɛn ɣöö mi ca jɛ accept kiɛ ka̱n accept rɛy wec kä Akobo. So banɛ ruac kɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɛmɛ jɛn jɔwdan a go̱o̱dɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Doctor Gai Kok, kɛ ɣöö jɛn cɛ lat mi gɔaa pa̱ny cɛ jɛ lat kɛ ɣöö bɛ medical doctor bɛ kɛ la̱th lɛt, kä no̱o̱ŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee te rɛy wec, ti diaal la̱t rɛy wec kä Akobo. Nɛmɛ dee rac jɔm go̱r nɔ dee kɔn nyuak kɛɛl. Jɔwdiɛn a go̱rɛ bɛ nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ min tuɔɔk kä Fangak, you know. Ŋäc kɔn min da̱a̱n tuɔɔk kä Fangak, ko̱r in tuɔɔk thi̱n. Ɛ min go̱rɛ bä kulɛ mat yɛ mɛth gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca lat kɛ jɛn ɣöö ci ji̱ Fangak cikɛ ko̱ri kɛnɛ luäŋ, ala thom cɛ ŋot tëëkɛ mi tet, tëë tet kädiɛn, tëë tet kä Fangak ɛn tämɛ, a lo̱ thilɛ mi cikɛ wany. Ɛ nyɔk, min cia mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca lat ɣöö tëëkɛ ji̱ SSPDF, ti la South Sudanese People Defense Forces, ti ci thiay kä SSPDF in Kiir Mayardit cikɛ wä kä SPLA-IO within gua̱a̱th ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kä Pom kä Fangak pan kɛ cäŋ kä 13 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Lɛr liŋ kɔn ɛmɛn tämɛ liŋ kɔn ɛ kɛ cäŋ kä 14 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr kɔn la̱t kɛ run kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bɛ banɛ kɛ liŋ, but ruacni tin ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö ci kumɛ SPLA-IO kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ ground cɛ jɛ kɛp, kɛ ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti bëë kä kɛ. Ɛn kumɛ SSPDF pay rɔɔdɛ woc kä kumɛ Kiir Mayardit rɛy wec kä Fangak gua̱a̱th ëë ca kɛ nööŋ thi̱n kɛ ba̱a̱buri, kɛ ɣöö kɛn cikɛ thiay kɛ ba̱a̱buri ɛn kɛɛl kɛn dee in tɔ̱tɔ̱. Ca guic ɛ gua̱a̱n ɣöö mɛn lät Kiir Mayardit ɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk. Thilɛ ɛm dɔ̱diɛn, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ, car ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk kɛ ɣöö ram mi mɔ bo̱kɛ mɛn ɛ gaat ti tiɛɛni. Ku Nuäär lɛ jakä ni ɣöö wiaa nakä nɛɛkun, jäkä tɛɛt, jäkä ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ wa cɛ jɛ slow, cɛ jɛ nöŋ. Mɛn ka̱n kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi kɛ Nuäär kä ro̱diɛn ci defect ɔ, kiɛ tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti thi̱n, kiɛ jäpɛn mi ti thi̱n, kiɛ tëëkɛ tɛɛt ti thi̱n, nɔmɔ ka̱n lotdɛ ka̱n ɛ kɔn ŋa̱c. So banɛ jɛ liŋ kɛ gua̱a̱th in bëë, mi mɛn ci tuɔɔk, Mi ɛ jɛn luɔtdɛ kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ, but warɛga ca jɛ gɔ̱r ci mëë kɔn nɛn ni already. But go̱r kɔn banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱n tin ci thia̱a̱c kɛ Nuääri kä rɔ̱diɛn walɛ tëë ni ti ci rɔ̱diɛn matkɛ. Ɛn bia tekɛ mal nyuakɛ ni ti kɔ̱kiɛn cu jɛ päl ɣöö jɛn bi subscribe. Bia te mal, bye bye.